Dolok. Jotono no dibor kaham. Tini ni video no bo haino puila ni simi paithak jora nai tongdi. Tei like rok, comment rok kisa khlai rwdi ta hinkhe. Hinkhe ang tabuk diboni mamui songnai norok, tini ni video no bo haino paithak jora nai tongdi. Hinkhe tini diboro hinkhe phulkopi, alu, tomato akran khe songnai thok rwui hinkhe norok nai tongdi ta. Oko tabuk hinkhe phulkopi, tomato, alu satung tongtwtwi takto kwchangma jora haya diba hinkhe hi. Tabuk ang bono swnamgwna. Phulkopi, alu, tomato sai paikha, hinkhe tabuk yango bo moso hasing rok, moso hasing khulna bagwi ready khaijak. O jaga jotono ready, piyaj puyaj, hinkhe tabuk ang khulgwna hagranai. Moso khulung haka oro tabuk thok chalok songna simi. Hinkhe suwi akwi ready jotono som swtwi jira moso jotono je rimani manjon. Hinkhe tabuk thok chalogwi songnai nai tongdi norok. Hinkhe tabuk hinkhe chwng karai boksa laisinai. Hinkhe chwng tabuk oro karai boksa rikha, karai tungkha hinkhe chwng o jaga o thok rwnai. Hinkhe chwng bono swrapsa ni bagwi naising lainai ta. Hinkhe chini karai tungkha, chwng tabuk o jaga o thok rwlaisinai ta. Hinkhe chwng tabuk o jaga o ojon khaiwi thok rwnai ta. Jani jani ojon muni onujari ta. Chwng tabuk thok rwi paikha. Iko norok nugwi tongkhana ang thok je ani muni ojon khai rikha, hinkhe tabuk chwng o jaga o moso je huljak bono chwng tabuk o jaga o risinai ta. Hinkhe chwng tabuk o jaga o chini je moso huljak no chwng o jaga rwi risinai. Bo telnai. Hinkhe chwng bono hor lem lem khai kisa mojinai, mane khe tamo mosorok kaham khe. Hinkhe chwng bono swrapsani pore hinkhe chini phulkopi, alu je chwng mui songna bagwi ready khaimani bono khichomnai khe, hinkhe tabuk kisa naisingranai. Tabuk kisa kolgranai. Pura kwkhwrang wngwi tongkha, tamo bagwi hinkhe oro to moso guri rok rijak ya. Hinkhe yango se phulkopi, alu, tomato, o jaga o se joto hinkhe chwng oro tei swrapsani pore hinkhe chwng o jaga o khichom laisinai ta. Hinkhe nai tongdi. Mui songna bagwi phulkopi, alu chwng bono tabuk rwi risinai. Hinkhe chwng bono tabuk kolnai khe thas khe wngkorna bagwi. Jate joto baino mix khaina bagwi chwng bono tabuk thas khe kolnai. Hinkhe chwng bono tabuk kolwi paikha, hinkhe chwng bono tabuk kholobwi rwnai kha, kholobwi toninai. Hinkhe iko norok nugwi tongkhana mix khai rikha moso bai joto bono, tabuk bono kisa chwng kholobwi toninai ja bobo mojina bagwi. Hinkhe chwng bono tabuk kholobwi rikha. Hinkhe kisa naising lainai. Kholop rwmani naiya kho. Hwnkhe chwng tabuk thasuk kuphur tongkha. Hwnkhe chwng tai kisa bono kolonai. Tei muitu rok hai mun thangma kya. Tei muitu no thoksa alugwi bo songmano kwbangma step phano muitu songmano hwnkhe ta phano ang khe tini amtwi khe songo ta. Hwnkhe bo phulkopi to mojiya kho, tei muitu rok moji phano, hwnkhe tabuk chwng bono teisa haino hai kholobwi rwnai, kholobwi tonwi rwnai ta. Chwng tak teisa kholobwi rikha haino hai. Akran tabuk hinkhe akran rasui ready khe tonwi rwnai. Khe ang akran rasui paikha, ulo mui muna swkang bono bo rwnai kha. Tabuk teisa nailaigrana bwtwi wng tongkha, naidi. Tak kisa bono kolnai. Pura kisa phano bwtwi kisa phano kwrwi. Hinkhe tabuk hinkhe phulkopi bo kisa mojikha. Hinkhe chwng o jaga tabuk bwtwi rwui songkha hinkhe phulkopi bo tei moji naikha hai da hinkhe chwng tabuk o jaga o bwtwi rwnai. Ojon khaiwi ta, hinkhe chwng bwtwi usuk rwkha, hinkhe mo tabuk, hinkhe phulkopi bo mungkha, haiphano tei kisa muna tongkho, hinkhe bo tabuk mun thanglak diba, hinkhe iko chwng bwtwi rwi rwbaikha, hinkhe tabuk hor bari rwmankha ta, hinkhe bo tabuk kisa kutugathun. Abo hinkhe chwng mui bwtwi rwmani bwtwi kutuk tongkha. Hinkhe chwng oro tabuk akran khichon lai sinai ta, akran bo muna nang haya diba, hinkhe chwng tabuk oro akran khichon lainai. Hinkhe akran tang chwng abo twi rwui tonwi rwkha. Hinkhe bono tabuk chwng muiya ri ri lai sinai ta. Akran ri rikha, hwnkhe iko akran rimani kisa kolwi rinai wngkha. Hwnkhe tabuk akran bo munthun ta. Hwnkhe tai swrapsa ni pore khe no chini mui se munai. Finally ani mui done wngkha. Ani mui munkha. Somcha nai naimani ekdom mui thokkha. Moso kisa yoksisi. Hwnkhe iko ani mui munkha done. Ri rikha munui. Iko naidi. Hwnkhe.